o también una plataforma. También hemos utilizado dos ladrillos 2x4. Hemos utilizado también dos ladrillos más pequeños 2x2. Hemos utilizado 4 vigas agujeradas 1x2. Hemos utilizado también una viga agujerada 1x8 y del otro lado una viga agujerada 1x6. Hemos utilizado también el motor que le va a dar movimiento a nuestro ventilador. Hemos utilizado también nuestro ladrillo verde circular. Hemos utilizado también nuestra polea verde, nuestro eje que está justo aquí y nuestra plataforma plancha blanca de 2x4. Ahora vamos a hacer que funcione. Primero lo conectamos también. Lo vamos a conectar justo aquí. Y aquí justamente nos va a salir. Aquí ya está hecho, pero también les voy a mostrar cómo hacerlo. Primero acá nos salen nuestros motores, la iniciación. Primero vamos a hacerle clic aquí y arrastramos para tener el iniciador. Luego vamos a agarrar nuestro motor, ya sea izquierda o derecha. Luego vamos a agarrar nuestro numerador de motor que está por aquí. Y aquí este numerador le va a dar la potencia a nuestro ventilador, ya queramos cualquier potencia o la velocidad que le queramos poner. Por ejemplo, aquí ahorita le voy a poner 100 y le damos a iniciar. Y así funciona.